Sanak, belok-belok kudo di kandang, babelok pakai padati. Acok-acok kito ulang, kito ulang kaji nan tadi. Adopun kaji nan tadi, pakaro kurenah anak mudo, lain dulu, lain sakarang, lain pulo parangai anak mudo kini. Kalau ambo pernah mandanga lagu Indang, Mak, lah acok tadanga kini, dahulu bajak pado jawi. Lah dahulu, ibaratnyo kini ko awak jaleh nyo pakai baju sikolah, ciek baju SMA, ciek baju SMP, tapi paguik ateh lo pado urang laki bini. Alah sigai panjak baruak yo. Kalau pabantun urang di Piaman yo, a namo itu, lari 50 ah, paguik ado ateh. Dulu awie-awie mamintak gatah. Kini ko awie-awie mintak gatah. Nan karambia manjek baruak. Baimpik-impik dalam kota, di ateh motor babaliak paluak. Ah, itu ka tajadi kini, Mak. Baa pulo tu, kalau ambo mandanga babarapo taun nan silam, jankan baimpik-impik, dicaliak urang baduo-duonyo sagan, ciek lai ka kida, ciek lai ka suok. Kini ko dicaliak urang tambah dipaguik, eh, ha. Baa pulo manuruik amak tu kini ko. Kalau awak kaji sacaro Islam, "Wala taqrabu zinanyo," dan janganlah engkau mendekati zina. Kalau kini ko ndak bazina, badakek-dakekan. Ha, baa pulo manuruik amak tu, samo kito mandanga pituah dari mamak. Kalau awak caliak nan sangenek ko jo, jankan bapomle lai atau bapacar. Pamole, Mak, eh. Bapole. Ya. Jo bini awak se, kalau manuruik adaik Minang, tigo langkah awak dahulu jo. Tu dalam adaik Minang, Mak? Iya. Asa di nagari awak, awak urang Kuranji. Ya. Bajalan jo bini di Kuranji, gandiang jo nyo jalannyo. Alah, takuik nan ka sembalang ko, nyo sabuik namo awak di urang. Takuik kalarian musang ko, cek urang. Tigo langkah mundurnyo pado awak bajalan, sabab awak imamnyo, iko hakikat. Mangkonyo bisa manggantian awak tu tigo langkah ka muko. Itu mangko urang padusi tu dari tulang rusuak. Barati aponyo harus di bawah katiak urang jantan, patuah ka urang jantan andaknyo. Walaupun ciek-ciek ado nan pangarengkang. Ado. Nabi Nuh malawan jo bini-bininyo jo anak-anaknyo, walaupun anak ado juo kan. Ado ciek-ciek nan mangarengkang tu. Tapi di dalam konteks Minangkabau, ndak bisa samo bajalan, kecuali lah tibo di pasa namo caro saisuak, eh, lah jauah dari nagari awak, itu kok ka dapek badakek lalu jalan jo bini, jo urang rumah, jo induak bareh, baru dakek. Nan kini anak gadih awak, iyo bak kecek Ajo tadi. Indak di kampuang urang, indak di kampuang awak, indak di Simawang, indak di Singkarak, indak di Padang Panjang, indak di Koto Marapak. Banyak bunyi nan didanga, gadih tapakiak dalam samak, anak lah lahia tak baayah tu, yo banyak awak danga kini. Baa lai. Kalau awak caliak, apo sababnyo? Salah satu sababnyo padusi kini indak buliah sunaik. Bari maaf ambo, ko kaji ko agak mandalam sangin. Urang padusi kalau ndak sunaik, oto mancari sopir, Bu. Anau, si anau ko nan pai mancari sigai, kalau urang padusi ndak sunaik. Mangko paralu urang sunaik. Ajaran dari Yahudi kini, ilmu kedokteran nan baru ndak buliah sunaik lai doh. Supayo anak-anak gadih awak ko gata. Supayo tingkat kelahiran, tingkat mukmin berkurang. Di ambo indak. Di Inggris anak cucu mulai sunaik. Ndak buliah di ambo. Ajaran nan baru dari Yahudi kini, temuan Amerika namonyo, tapi Yahudi nan bakuaso, Bu. Anak ndak buliah mandi lai. Satitiak tingga darah mati di bibia ko, Bu, ah. Isak sampai gaek. Ado nan isak saketek anak awak, nah. Ah, itu gara-gara tatingga darah. Tajilek dinyo, sampai gaek isak. Ciek karambia mudo jo ubeknyo. Bamandian di karampang ayah, kalau lah iduik jo ayahnyo, sudah dimasuakan marica itam putiah. Kalau ndak, ndak tanang-tanang lai tu doh. Sampai gaek sasak angoknyo, asma lo nyo urang kalau lah gaek lai tu. Batambah parah lai. Ado lo nan manyabuik long stacking tu. Ado lo nyabuik mambuih sidingin, kan? Iyo, mambuih. Sinayan kami. Sinayan kami. Iyo, nah bedo ado. Jadi, keilmuan hari ini, iko sangaik marusak. Di awak baiyoan sajo. Ambo lah mancaliak sudaro anak digigik anjiang di Sudarso. Padoan di sudaro anak tu, di dapua di sawalah lah ambo cubo mangaji, nan di tali pusek ko ado warna tigo, Bu. Iko untuak mandidik anak supayo nyo mukmin, nyo patuah ka ayahnyo, nyo patuah ka induaknyo. Dari singko pangka balanyo. Ado warna tigo di pusek anak ko jolong lahia, sirah, kuniang, itam. Iko dasar marawa, Bu. Nan tigo sirah, kuniang, itam ko manjadinyo uli bari katuban darah, nan kumandannyo si mambang kuniang, si mambang sirah, si mambang itam. Iko kaji sabalun Islam masuak, Bu. Itu mangkonyo asa pakai marawa awak, indak baurang dalam alek doh, ah. Rami jo alek bantuaknyo tu mah. Dek karano urang mangaji si mambang itam, si mambang kuniang. Ndak bandera pacu kudo, Padang Panjang, Bukik Tinggi, Sangka tu ge, asa marawa tu tu doh. Ka tarek pusek anak. Asa takaik pusek anak di warna sirah, nyo balari-lari tu, Bu, kalua masuak, kalua masuak warna tadi. Asa takarek pusek anak di nan sirah, kiai ayahnyo, anaknyo kapia mah. Kini ndak iko ndak baparatian. Ko agak dalam lo kaji awak sakali ko siko, antah baa lo ko, taconcoang si Ajo batanyo arah kamai. Ndak jaleh. Kapia, Bu, kiai ayahnyo, ulama besar ayahnyo, anaknyo kapia, Bu. Asa takarek pusek anak di warna merah. Kalau itu, di dokter kini, dalam medis, namonyo dinyo 5 senti, Bu. Nan jaleh karek pusek anak ko 5 senti, indak bapiliah kuniang di sirah itam doh. Mestinyo di nan itam tu pusek anak dikarek agak mambirunyo tu, bantuak bacak nan ado di penggak, di pinggua, di dado anak tu, ah. Ah, itu warnanyo tu mambiru. Ah, sinan karek. Kapia ayahnyo, mukmin anaknyo tu mah. Jadi, indak di nan lahia ko sajo mandidik doh. 3 bulan di kanduang ayah sabalun jatuah ka rahim ibu, buruak jo baiak lah tasurek. Untuaklah surah surang-surang kito nan utang manapati. Itu mangko bapiliah bebek jo bobot, katakanlah si anu jo si anu ka dikawinkan. Di awak kan indak. Itu mangko ado acaranyo malakekan kain. Tu ado acaranyo manaiak rapek niniak mamak, manaiakan urang sumando. Kalau malakekan kain, pai maminang nan sagalo macam, kan maricih bawang awak ka rumah urang, ndak? Iyo. Maricih bawang tu apo lai di alek. Urang nan baranak ciek, baranak duo, nyo bao anak ka alek, ndak? Onde, Kak, di rumah si Tuti awak sobok jo Kak sari 20 taun nan lampau, yeh, si anu baralek tu, ah. Iyo. Eh, akau mambawa anak gadih ciek mah. Bani lantang wakatu, akak kan lah mambawa anak bujang lo wakatu tu. Lah pandai balari mah. Di ma anak kau kini? Weh lah, lah karajo lah jadi bidan, Kak. Eh, lah, patamuan se lah anak awak lah. Sobok sakali. Itu mangkonyo maricih pai baralek ka rumah urang ko gadang manfaatnyo dalam ajaran Minangkabau. Adi awak indak dapek di jalan, di anaknyo bayuanyo tu, batolongnyo manaiakan siriah mah. Antah lah elok ayahnyo, antah indak, antah sia ayahnyo, antah sia. Baliak, baliak. Disiapkan bebet jo bobot sabalum ijabnyo kabua tu. Atau ngak ngarik jo, kalau lulun nan lain. Abih kuak sambuang. Dunsanak di rumah, gak dalam kaji kito sakali kini, pakaro kurenah anak mudo. Ternyata dunsanak, takuak kacang goreang, takuak kacang abuih, ha, nan lahia manunjuakkan nan batin. Kalau nan elok mari kito bungkuih, nan buruak kito buang. Dunsanak yang di rumah, jan kama-kama dulu, tetap di Duduak Baselo.